Pozdrav majstori, pozdrav pratioci kanala Alex 855 Tools Test. Danas na prezentaciji, odnosno recenziji, imamo jedan uređaj iz Bosch Professional programa. U pitanju je udarni odbijač pod oznakom GDS 18V400, uređaj na 18 V, akumulatorski. Maksimalni obratni moment u zatezanju 400 Nm, u otezanju 600. Maksimalni broj udaraca od 0 do 3700 obrtaja po minuti i vidimo da ima savremeni brushless motor bez četkica. Otvaramo kofer i prvo unutra šta vidimo, to je korisničko uputstvo, dakle model GDS 18V400 Professional. Ovo je znači solo pakovanje bez baterije i punjača. Ovako izgleda kofer za solo varijantu. Znači imamo sam uređaj i ovdje imate mjesto samo za baterije Procore 4 ili obične od 2 Ah, ali to nije preporuka, te baterije su slabe za ovaj alat. On nekako može stati unutra sa baterijom od 2 A, odnosno 4 Procore. I ovdje gore imate mjesta za još dve baterije od 2 A ili ti 4 Procore. Preporučena baterija je 4 Procore, 5 obična, 5,5 Procore ili 8 Procore. Najbolje je koristiti, na primjer, peticu. 5 A obično ili 5,5 Procore. Ukoliko biste ovo htjeli da spakujete u ovom koferu, morate da izvadite bateriju, da bateriju od 5 A stavite ovdje. Ovdje je mjesto za punjač 18 V baterija Bosch Professional i tek onda možete da zatvorite ovaj kofer. Da vidimo i kako izgleda ovaj udarni odbijač GDS 18V400. Namontirao sam bateriju od 5 Ah. Ovdje imate zakačku za kaiš koji se može prebaciti sa kontra strane. Vidite da imate naboj. Uređaj je pa skoro 40% gumiran. Ovdje imate gore kod prenosa da se u slučaju pada, vidite, da padne na tu gumu, tako reći kao neki gumeni distancer. Imate i gore gumirane delove, pozadi, rukohvat pozadi i napred. Ovdje je prekidač, promjena smera levo desno, u sredini je blokada. Prekidač za promjenu smera dovoljno izlazi i levo i desno, to mi se sviđa, nije previše tvrd. Vidimo da uređaj ima brushless motor bez četkica, prihvat za nasadne ključeve od pola cola ili 12,5 mm, sistem držanja nasadnog ključa je pomoću ovog frikcionog prstena. Znači, umetnete nasadni ključ i radite. Ovdje imate na prihvatu i ovu rupu kroz koju se provlači osigurač ukoliko radite na nekoj visini, da vam ne bi ispao nasadni ključ. Otvori za ventilaciju su više nego dobri. Vidimo pozadi da je alat proizveden u Maleziji. U korisničkom uputstvu vidimo da je napon akumulator 18 V i broj obrtaja u praznom hodu od 0
do 2,5. Broj udaraca od 0 do 3700 po minuti. Maksimalni obrtni moment u zavijanju 400 Nm. Preporučeni mašinski, odnosno metrički navoj od M10 do M20. Težina sa ProCore akumulatorima, odnosno baterijama, varira od 1,8 do 2,6 kg. Radna temperatura pogodna za uređaj od -20 do +50. I vidimo ovde preporučene baterije, znači GBA 18, to su klasične ili ProCore. I dole imamo preporučene punjače. Šta je posebno za ovaj alat, odnosno specifično? Nema on dole promenu sila. Znači silu regulišete tako što u zavisnosti od potrebe vršite pritisak na prekidač ili pomoću dužine kucanja vika. To profesionalci mogu da otprilike procene na osnovu iskustva, hobisti ne. I ovaj alat ima anti-bolt release funkciju koja se pali ovde dole. To ću vam kasnije pokazati. Ispod prenosa se nalazi LED radno svetlo koje svetli još 3 sekunde nakon puštanja prekidača. Da vidimo i kakvo je LED radno svetlo, znači totalno prihvatljivo u zoni rada, sviđa mi se. Na Bosch udarni odvijač GDS 18V400 sam stavio bateriju od 5 amper sati i naravno kovanu Gedoru koja je preporučena za sve udarne odvijače. Idemo prvo u otpuštanje šrafa sa ovog točka. To uradio vrlo lako. Sa moment ključem stegnuti vijak na točku na propisanih 120 Nm, koliko je i preporučena sila za aluminijumske felne. I to je neka optimalna, odnosno skoro maksimalna sila za tezanje. Imamo 120. Idemo levi smer. Anti-bolt je uradio posao i samo nastavljamo. Sada, pošto je njegova maksimalna deklarisana sila na 600 Nm u odvijanju, pošto nemam veliki moment ključ, onaj kamionski od 1000 Nm, imam nešto drugo. Ovo je High Torque udarni odvijač sa brushless motorom. Ryobi, to vam je pod brand Milwaukee, tako reći unutra je Milwaukee. Karakteristike ovog uređaja su da ima 1600 Nm u trećem stepenu u odvijanju i 1000 u zatezanju. Ovo je automatsko zatezanje na 120 Nm. U prvom stepenu steže na 300. Idemo znači na 300. Ovo nemojte pokušavati, ovo je zbog testa, jer može da se dogodi da pukne vijak. Ista kovana Gedora. Levi smer, samo da isključim anti-bolt release. Bez problema 300. Model
koju sam spomenuo, koji nosi oznaku RIWX18X, koji je bio kod mene u unboxingu, treba i njega da snimam, u drugom stepenu ima 600 Nm, koliko je i maksimalna deklarisana sila ovog Boscha. Idemo na stepen 2 i da vidimo stezanje na 600 Nm. Bosch GDS 18-405 A baterija i levi smer, da vidim. Ima snage. Sa Pro Core baterijama od 5,5 i od 8 efikasnost je još bolja. Da vam demonstriram sada i ABR funkciju, znači to je u prevodu anti-bolt release, znači funkcija služi da vijak ne ispadne iz navoja skroz, što je dobro da ne biste jurili šrafove po garaži, ili isto je dobro kod demontaže građevinskih skela. Funkcija se aktivira na crveni taster kada je u levom smeru je aktivna, u desnom se gasi. Znači, kada elektronika uređaja primeti da je vijak otpušten, neće ga odbiti do kraja, iako držite prekidač. Gledajte sad. I naravno, pritisnite još jedan put i varite vijak. Iako namena ovog udarnog odbijača nije šrafljenje vijaka u građevinske grede, to je više za impact driver, odnosno udarne šraferice. Da vidimo i kako to radi. Prvo idemo vijak 6x120 u ovu čamovinu, bez predrupe. Dobro. Idemo još jedan 6x120. Odbijanje. Sada idemo vijak većeg prečnika 8x80. 13 nasadni, da vidimo kako radi i to, bez predrupe. Ajmo još jednom. Osam puta 120, isto bez predrupe. Radi taj posao, međutim ovo je više za udarne šraferice. Da izmerimo i temperature posle rada. Motorni deo 35, prenos
37, temperatura baterije 25,5. Spoljna temperatura, odnosno temperatura ambijenta nekih 21 stepen. Za kraj današnje recenzije da dam neki zaključak o ovom Bosch Professionalu GDS 18V-400 sa brushless motorom. Uređaj po meni više nego dobar, ergonomija je dobra, uređaj nije previše glomazan, nije ni tako lagan, onako osrednje veličine i težine. Po meni ovo top kupovina, znači cena oko 150 evra za solo je sasvim ok. Naglasio bi da koristite obavezno kovane gedore od hrom molibden čelika pod oznakom CRMO, tako bolje prenosi silu. Jedina mana je što nema izmenu sila, ali dobro. Profesionalci mogu otprilike na osnovu iskustva sa radom sa nekim alatom tokom vremena da steknu osjećaj koliko će jako stegnuti vijak. Ja sam radio unboxing pre 6 meseci, koristio sam ga ne previše, vodio sam računa da ga ne oštetim, da bude ok izgleda za recenziju. 3 godine garancije uz korišćenje aplikacije Pro 360. Po meni apsolutna preporuka. To je bilo to za ovaj videoklip, a mi se vidimo narednom prilikom. Ćao!